Mejuah-juah man bandu kam kerina warga GBKP, i ja pe kam ringan, si rumahndu ipake jadi ingan perpulungen jabu-jabu minggu enda, bage pe kekelengen kami serayan-serayan Tuhan pertua diaken si mabai perpulungen jabu-jabu, ntah pe teman-teman pendeta si ersikap-sikap lako mabai sermon perpulungen jabu-jabu. Sekali ndai isikapken kami piga-piga cataten si banci jadi referensindu lako nambahi poin-poin penting ku bas sermonta. Jadi kekelengen Tuhan, mari dage sibuka Pustaka Si Badianta, Kuan-kuanen 15 ayat 23 seh 28. Enda me bahan PJJ-nta minggu enda, Kuan-kuanen 15 ayat 23 seh 28, alu topik ukuri lebe maka belasken. Ukuri lebe maka belasken. Ogeken kami man banta, Kuan-kuanen 15 ayat 23 bage pe 28 nina, "Seh kal riahna ukur adi terbelasken kata si payo i bas paksa si payo." Jenari ayat 28, "Kalak si mehuli iukurina lebe maka ibelaskenna jabapna. Kalak jahat pedas ijabapna, tapi ipeturahna kesusahen." Seh i jenda bahanta. Jadi, perpulungen jabu-jabunta enda dua ayat ngenca bahanta, cukup singkat tapi mendalam pengertinna. Bagi semalna, senina ras turang, ibenaken kami lebe arah latar belakang nats. Kai dage latar belakang nats enda? Si pemena lebe, padan si dekah enda terbagi ku bas telu bagin. Jadi, Pustaka Si Badianta khususna padan si dekah, ia telu bagin isina. Si pemena ngerana kerna hukum, e maka si peduaken kitab nabi-nabi, ras si peteluken tulisen-tulisen. Janah bahanta berngi enda termasuk ku bas tulisen-tulisen. Erkiteken bahanta enda e me kelompok Job, Masmur, Kuan-kuanen, ras Pengerana. Jadi enda masuk ku bas kitab tulisen-tulisen, ntah pe bahasa Indonesiana syair dan hikmat. Jadi enda pembaginna padan si dekah. Khususna Pengerana, ntah pe i bas bahasa Indonesiana Amsal, i bas bahasa aslina Masal nina, enda terjemahenna ntah pe banci iertiken Masal enda e me ucapan i bas bahasa Indonesia. E kap maka i bas bahasa Karo banna terjemahenna pengerana. Ucapan. Ntah pe lengkapna pengerana kalak si pentar. Bahasa Indonesiana ucapan orang yang bijak. Nah, kam bijak iterjemahken ku bas bahasa Karo pentar. Ntah pe perumpamaan-perumpamaan, ntah peribahasa-peribahasa berhikmat. Enda me ertina pengerana ntah pe Amsal. Jadi isi Amsal enda e me petuah-petuah si ipepulung si Salomo i bas kalangen tua-tua kalak Jahudi. Dagam kita pe situhuna kalak Karo enda lit nge petuah-petuah si rusur sibegi, tapi la lit kita mungkin si pepulungsa. Artina petuah-petuah orang tua, cakap-cakap orang tua si mengandung pengajaren. Dagam melala nge rusur sibegi petuah-petuah orang tua si mengandung pengajaren. Ula mulih adi la rulih, nina umpamana. Dagam rusur nge sibegi, la lit si pepulungsa, ntah pe la lit si mbukukenca, tapi adi Salomo, bukukenna kerina petuah-petuah ndai erkiteken menurut ia, sayang e adi la ibukuken, enda banci jadi warisen man anak si nguda denga. Sementara bas kita kalak Karo enda, ban la lit si mbukukenca, erkiteken dari mulut ke mulut ipeseh, mbue si bene, bage mbue si lanai ngingetsa. Jadi, petuah-petuah si ipepulung enda, ia isajiken i bas konteks Dibata. Artina, pengerana, kai pe petuah-petuah si ibahanna, kerina ia ikaitkenna ras hubungen kalak Israel ras Dibata. E maka masuk kita si peempatken. Adi Daud itandai sebagai raja si pempulung ende-enden Masmur, anakna si Salomo e me raja si mpepulung kerina petuah-petuah ndai, kata-kata bijak ndai. Adi bapana dagam perende-rende, bapana kerina ka ende-enden pepulungna. Anakna enda la ende-enden pepulungna, tapi kata-kata bijak. Pepulungna ka kerina sekitar 3000 pengerana ras 1005 kidung sedekah geluhna sempat ipepulungna. Enda kam jadi warisen man banta seh asa genduari. Si pelimaken, kai dage tujunna kitab Pengerana ntah pe Amsal enda ipepulung? E me nina i bas pasal 1 ayat 2 seh 7, guna mereken pengajaren ras pengertin, guna erlako pentar, bujur, adil, ras benar. E situhuna tujunna. Jadi iamati si Salomo kerina petuah-petuah ndai, melala idahna je nilai-nilai si meherga, e maka pepulungna alu alasen gelah banci jadi pengajaren, jadi bahan pengajaren ras pengertin, gelah alu bage generasi Israel banci erlako pentar, erlako bujur, adil, ras benar. Alu si e kari tercapai kerina, e maka seh me sura-sura si pemena kalak si la erpengalamen jadi pentar. E kap maka enda dagam man anak si nguda denga nge enda ibereken, man anak si umurna nguda denga. Gelah ia banci, kurang pe pengalamenna, tapi erkiteken rusur idalamina kata-kata petuah ntah pe palsapah-palsapah geluh enda ndai, jadi pentar ia ngalaken geluhna. Si peduaken, kalak si nguda denga ndatken pemeteh ras kepentaren. Si peteluken, si enggo pentar, reh pentarna ka. E gunana situhuna maka ipepulung si Salomo me petuah-petuah enda. Kita kuakap sieteh maka raja si terkenal alu kepentarenna e me Salomo, raja yang bijaksana. Erkiteken kegemaren Salomo enda kepeken filosofi-filosofi ntah pe petuah-petuah orang-orang tua rusur ipegermetkenna. Sabap tek ia petuah-petuah e labo reh-reh bage saja, tapi petuah e tentu hasil dari pengalaman yang pahit, bage pengalaman yang panjang. Arah jenari isimpulken kalak me kata-kata bijak ras e nampati man kalak si nguda denga. Janah bagi kata tandai, kerina Pengerana enda ntah pe kerina Amsal enda, uluna e me palasna akar dari kata-kata bijak enda e me nina i bas pasal 1 ayat 7, mbiar man Tuhan. Jenari kena rehna, mbiar man Tuhan. Jadi, tema utama si mpersadaken kitab Pengerana ntah pe Amsal enda e me, ulu kerina kepentaren e me ibenaken i bas mbiar dingen patuh man Dibata si kedungenna terbaba ku bas kerina sisi kegeluhen. Jenari kerina rumusna, alu mbiarna kita man Dibata, e nge erbahanca maka i bas perdalinen kegeluhenta pe mababana ia ratur kerina bage. Jadi arah e nari berangkatna. Si pepituken, alu bage maka isi kitab Pengerana. Jadi adi si perdiateken kerina sada persada isi kitab Pengerana, banci si kelompokken isi kitab Pengerana enda ku bas piga-piga kelompok, si isina e me sada mereken nasihat ntah pe pengajaren man jabu, e melala bas banci sijumpai. Pengajaren man kalak si nguda, pengajaren kerna kesetian, pengajaren kerna hubungen perjabun, kejujuren, kerja keras, pertemanen, uga kin erteman mehuli, bage, keadilen, kebenaren, disiplin, seputar si e kerina sada kelompok ia i bas Pengerana enda. Jenari si peduaken, e me pengajaren guna nadingken kebodohen. Mungkin enda kang kuakap erbahanca maka kalak Jahudi enda termasuk terkenal babo doni enda kalak si tutus tena erlajar. Sinagog, da kam, rumah pertoton kalak Jahudi, sinagog. I bas wari Sabtu ngenca ibuka jadi ingan pertoton, tapi mulai wari Minggu jadi ingan erlajar. Enda kam si usih-usih temanta Muslim, anak-anakna pe banna ka kelas-kelas pengajian nina bage. Jadi arah tradisi sinagog enda memang kin kalak Jahudi enda rumah pertoton e, sinagog e, bentukna pe bagi ruangan kelas. Meja-meja je ingan erlajar kin, oke. Jadi pengajaran si pemena nadingken kebodohen, nadingken dosa, nadingken perubaten, oke. Bahaya dilah, jagai dilahta gelah ola kari e erbanca kita bene, e makana kinikengen, e pe iturikenna contoh-contoh kalak si mekeng, bahaya inemen keras, kerangapen, napsu, doni, kejahaten, perbual, ntah pe nehken cakap si la tuhu, teman-teman si jahat. Gua teman-teman si jahat, e pe ituriken kerina i bas pengerana. Jadi cukup lengkap Amsal enda. Si peteluken, kai isi Amsal, e me mbandingken, e pe gelah, e ka pengajaren ndai kerina gelah eteh kalak si nguda enda, perbandingen-perbandingen kegeluhen, umpamana, mbandingken apai si pentar ras apai si bodoh, apai kalak si benar ras apai kalak si jahat, apai kalak si meganjang rukur ras apai kalak si meteruk rukur, apai kalak malas, apai kalak rajin, apai kalak musil, apai kalak bayak. Ngerana soal kekelengen, e pe melala i je sijumpai. Ngerana kerna sura-sura daging, apai si benar ras apai si salah, kematen ras kegeluhen. Jadi, alu ibanding-bandingken kenyataan si e ras kenyataan si ah, maksud orang-orang tua si nuliskenca marenda, banci kari metenget anak-anak si nguda denga ndalani kegeluhenna. Hati-hati, waspada. Jenari kai dage pesan teks, mulih kita ku teks si dua ndai. Jadi kita enggo sidat lebe kai latar belakang pengerana kerina secara umum, e maka gundari masuk kita ku si dua ayat ndai si jadi bahan PJJ-nta minggu enda. Kai dage pesanna? Sada pesan si banci sidat e me, lit telu hal si la banci mulih, nina pepatah. Lit telu hal la banci mulih, nina. Adina, nina pepatah e. Si pemena, adi enggo sitembakken anak panah, lanai banci mulih. Ntah pe adi enggo sibenterken batu, lanai ia mulih. Si peteluken, adi enggo sibelasken ranan, enggo sibelasken ranan, enggo kalak empuna. E maka hati-hati njaga rananta, e ka kin bahanta enda. Hati-hati njagai ranan. Ola asal belas. Tangkeli lebe maka belasken nina. Sabap adina enggo ndarat, enggo milik umum. Adi ranan salah enggo sempat terbelasken, ula kencang ersentabi kam jari 10, mindo maaf. Lanai lit oratna, adi rananta enggo rere nina tua-tua. Pusuh kalak enggo sempat ceda. Ula kencang salah aku nindu, kata-kata e enggo pulah. Adi enggo pulah, enggo lanai kita empuna. Enda bahayana adi la kita hati-hati melasken ranan. Si peduaken, mungkin lit nge kita si pernah erkadiola. Aku pernah, mungkin kam pe pernah. Pernah kita erkadiola erkiteken rananta pedassa terbelas, pedassa. Terlalu cepat bage, pedassa terbelas. Janah ranan e sempat maba kecedan man kalak si deban. Apai ka adi ranan e sibelasken i bas kondisi kita sangana merawa. Ntah pe kurang sipertimbangken, kurang kal sipertimbangken ope kita ngerana. Enda, erkadiola pe kita enggo lanai lit gunana mulih ku nomor sada ndai. Adi enggo sempat ranan rere, enggo sempat ranan terbelas, enggo kalak empuna. Ula kencang siban press conference nina si pepulung kalak kerina ngatakenca maka kita minta maaf. Enggo lanai dorek, enggo nilai kalak e kita bage. Jenari si peteluken, mbue salah pengerana, maksudku salah pengerana bage, si ban uru-urun kalak, tokoh-tokohen kalak. Jadi ka man anak megati kap bage, mungkin itokoh-tokohina kalak. Ntah pe banna me ranan-ranan si erbanca kitik ukur kalak. E banci erbanca jelma terpusuh, janah Dua kemungkinen e, sada banci bunuhna bana. Bunuhna bana erkiteken kitikna kal ukurna. Si peduaken banci bunuhna si erbelas e. Nindu berita-berita kriminal, umpamana aku megati kuikuti berita kriminal. Lit sada keluarga i Tanjung Morawa, arah Lubuk Pakam. Sada keluarga mate ibunuh sekalak anak perana gara-gara pengerana si mada jabu ndai. Enda nggo reh anak gajah, nina saja, nggo reh anak gajah. Erkiteken mbelin daging anak perana ndai. La sekali dua kali. Tiap mentas arah rumahna, ena anak gajah ndai. Oh, gajah. Dungna kai? Bunuhna sada keluarga. Benterkenna ku lau kerina. Jadi enda dua kemungkinan. Banci ka erkiteken tajam pengerananta man sekalak-sekalak jelma, dungna jelma ndai lanai tena gedang geluh, bunuhna ka bana. Oke. Jadi melala hal si la mejile banci terjadi. Si peempatken, lit sekalak ahli pidato banci kari daramindu bas YouTube, Mohammed Kahtani gelarna. Adi ketikkenndu saja kari Mohammed Kahtani, lit sada pidatona 6,5 menit gedangna, tapi luar biasa kal pidato ndai. Pidato enda temana e me dampak kata-kata. Ya, jadi kata-kata si ndarat arah babahta enda si pemena bisa membangun rasa bersalah, bisa pula membangun kepercayaan diri. Kata-kata si ndarat arah babahta enda banci memotivasi, banci ka merendahken. Kata-kata si ndarat arah babahta enda banci ncedai hubungen si mejile, nontarkenca, banci. Banci erbanca perubaten, banci ka mpersadaken. E maka hati-hati kita melasken rananta. Jadi kekuatan kata-kata kepeken ngeri bagi senjata, adi kekuatan kata-kata. Jadi kekelengen Tuhan, enda penting si peseh i bas perpulungen jabu-jabunta. Mohammed Kahtani enda nurikenca, kari banci tontonndu videona. Mohammed Kahtani enda nurikenca maka lit sekalak temanna gelarna Nasir. Nasir enda ntah uga gia ia terobsesi kal uga gelah bangga bapana man bana. Sementara bapana kebetulan sekalak dilaki si mesera kal mereken apresiasi, mesera kal mereken pujin. Dah kam lit ka jelma bage. Ula kencang gua si ban bana, la lit rananna ngataken bujur, ngataken, "Oh, sikap kam ras kai," la lit. E maka Nasir ndai pala-palaina kal erlajar dungna A kerina pontenna. Jenari teleponina bapana, "O bapa, A kerina pontenku, mejile kerina, nilaiku maksimal," nina. "Kataken min bapa maka bangga kam man bangku," nina. Kai nina bapana, "E, anakku, sibuk kal aku sangana, lo terbanta gundari ngerana e," nina. "Pagi kutelepon ka kam mulihi," nina bage. Jadi pukulen berat kal man Nasir ndai, padahal Nasir ndai enggo pala-palaina kal uga gelah mejile nilaina. Kedungenna semangat nggeluh Nasir ndai bene. Bandingkenndu min ndai bicara, "Ih, anakku, malem kal ateku," nina min ndai bapana. "Sikap kal berita si kubegi, anakku. La kal sia-sia aku latih ncari, anakku. I bas sura-surandu enggo seh," nina min. Enda lang. Akibatna Nasir ndai nina ndabuh ku bas minem-minemen keras, make narkoba, seh maka overdosis, janah mate bas rumah sakit. Enda penting si diskusikenlah bas perpulungen jabu-jabunta. Hati-hati kal melasken ranan, sabap lit nge kita piga-piga si asal si belas enggo lanai si tangkeli, padahal banci jadi pengerananta ncedai nterem jelma, banci ka pagi jadi ancamen ka banta, bage lit kalak si dendam, enggo ita garang-garangina. Enda kami perlu ke si inget. Si penemken, gia i bas situasi merawa pe, kata-kata arus tetap ijaga nina bahanta sendah. Inget, jiwa kitab Pengerana e me erpalasken mbiar man Dibata. Erpalasken mbiar man Dibata. Enda jiwa Pengerana enda. Ola sempat pengerananta berkesan merendahkan, tapi membangun min. Jadi pasu-pasu ras motivasi min pengerananta kita kalak GBKP enda, kalak Kristen, man kalak si deban. Ola pengerana si nelpeki si erbahanca bunuh diri ate kalak e kerina bage, erkiteken jumpa ras kita. Si terakhir, pengerana si tepat ras i bas inganna banci erbahanca sada keluarga dem keriahen dingen kedamen. Sebalikna, adi la tepat bas inganna, pengerana enda banci jadi awal peperangen. E maka ola sekali pe lepasken pengerananta ras perbahanenta i bas mbiar man Dibata, bage nina penulis kitab Amsal. Ola pedassa belasken, ope ranan e iukuri lebe mbages-mbages ras itangkeli mbages-mbages. Mulih ku Nasir ndai, mulih ku Muhammad Kahtani ndai kan. Pernah turiken Muhammad Kahtani sada pengalamenna, maka anakna umur 7 tahun, sangana kal meriah-meriahna kal akapna nulisi bas dingding pake krayon. Jadi, la bas kertas itulisina, tulisina dingding rumah pake krayon, dagem gum seh kal meleketna. Tapi sebagai bapa, emosi Kahtani enda, maka mis nge sergangna bage. "Hei, hei, hei, motu ko kuakap," bage, sergangna mis. Bagi engko ena kin anak si enggo mbelin, ngadiken baginmu ena, bage nina bapana. Tapi ngadi nge ndia anakna ndai? Lang, la ngadi. Pagi ulihina ka. Labo dalam rangka atena nggambar-nggambar, ulihina dalam rangka melakukan perlawanan man bapana. Agakkenna bapana mulih, mis nge tulisina ka. I je tersadar bapana enda, e maka suksuk ia gelah seri gedangna ras anakna enda, idakepna anakna enda janah nina, "Nakku, kam enggo mulai mbelin." Kalak si nandangi si mulai mbelin, la bagena ilakokenna, nakku, nina. Adi tangtangna ndai, "Hei, hei, hei," nina asa gangna, "motu pe seh," nina, kena harga diri anakna. Harga diri anakna enda ndabuh. E maka ibela, tapi bage ituriken Kahtani alu kekelengen, anak ndai ngadi nulis-nulis i bas dingding. Kira-kira uga sedekah enda sibahan i tengah-tengah jabunta, uga sedekah enda sibahan i tengah-tengah perpulungenta, pengerananta maba pasu-pasu denga nge, ntah lang. Pengerananta erpalasken mbiar man Dibata nge, ntah lang, mari sidiskusiken kerina. Enda me kuakap kekelengen Tuhan si banci ibahan kami, piga-piga tambahen i bas persikapen-persikapenndu kerina mabai perpulungen jabu-jabunta, Dibata si masu-masu katana. Mejuah-juah man bandu kerina.